Nyob zoo tus me kwv thiab tus me hluas nkauj. Ces lawv ho muab tau tus ntses no na. Hluas nkauj mus khaws tau ib co niag roob ris thiab ib co niag qav khiaj. Teb chaws no muaj qav khiaj xwb tsis muaj qav ntos. Lub caij no tsis muaj nyiaj mus yuav zaub noj ces kawg mus xawb ntawm tej nra liaj xwb. Tus no yog peb tus me Nees Ej, tus ntxhais nkauj Hmoob xeem Tsab tsis tau muaj tus hlub. Ho tus no ces peb tus me ntxhais Hmoob xeem Thoj nyob lub npab no xav das. Tam sim tab tom rawm cov niag kab pum roob ris no na. Tau hov na, tib no na, noj tiag na. Dub, tsaug mus no los nws hais ntawd na. Tsis npaum nag hmo. Ua, nag hmo yog ntau mus no. Kuv twb tua tau ib tug qaib, kuv tseev tas, kuv twb tseev tas kuv tuaj txog nej tsis tau ua. Tso hav zaub. Dhia ib yam li tsom sab deb lub teeb xov tooj. Ho tub Meej tsom diaj, tub Meej twb tsom kawg, tub Meej tsom laib ntau, kuv laib ob peb tug. Kuv twb nqa xov tooj rau neb no, hu tsis laib neb. Kuv tsis nqa xov tooj sim neej, kuv nej hu tsis laib kuv sim neej. Mas qhov twg kuv tsis tshua nqa xov tooj nrog kuv, kuv thiab kuv tsis tshua poj nev kuv, kuv txawm nyob no kuv tsis poj nev li. Thaum twg kuv xav poj poj xwb ces cov hluas nkauj hu yus, hu yus thiab sau ntawv rau yus ces sau twb chim tas ib chim yus mam mus hais. Yog qhov tuag tag lawm. Hlab los tsis? Tsis, nag hmo wb cov hauv na, wb cov na. Txias no nws tuag xwb. Tso tub yees no. Lawv plaub tsib leeg mus na, plaub tsib leeg mus xawb noj. Nag hmo neb ib khub niam txiv pais yog. Ces koj nyiam muaj tus nco luaj li dag xwb. Muab mov rau noj twb tuag. Koj tas los, koj lam kawm cauv mab ham peb sab lais xwb. Ua tsis laus sev ib daig los cov no. Mas tso paj kab lawm no txhawj. Tus hluas no nquag kawg na, tseev cov kaub khaum tom no. Yog tias yog roob ris. Ho tus tom no ces cov no mo nyob hauv lub pob tawb xwb, nws pheej dhia tawm kuv kiv dhia hlwb. Nej tsis kom Maiv Nyiaj los nrog neb ua na. Maiv Nyiaj tseem sau dej yuav tuag qaib niam laus. Maiv Nyiaj puas los nrog neb ua na? Tsis tshua xav. Qw muaj ntau mo tsis khaws xwb. Qab qab qw ib tsam peb pab. Hais qw, qab qab os. Qw mas qab dua no. Peb ua mas yog qab tiag tiag. Qab tiag tiag, mus khaws nram kuv liaj muaj ntau. Qab tiag tiag, qab dhia cov qav no thiab. Ntawm twg na? Tsis ntawd mas ntawd liaj kuv liaj twb nyob ntawd ne. Nquag tiag tiag. Nej hmo mus sawb cov roob ris no. Tsis hom tuaj nrhiav noj yam neb thiab mas. Nws ntshai dhau nws tsom rau pom wb nws tuaj raws qab kiag. Tuaj txhom kab pus na, txaj muag rov qab. Nws xav tias neb yog ntses. Nkag sab roob vaj sab hauv, yog qib roob vaj yog hais. Nej mus nram Xoom Thaib os. Xoom Thaib lawv thiaj li lub caij no muaj covid ne, txhob lam mus nkag rau ub rau no ib tsam lawv muab nej xyuas. Lub caij no tej muaj covid no. Tsis tshua hais li kuv hais. Tuaj no, tuaj no, ua cas peb nyab. Mus yeeb covid. Yog neb tsom no tsis tshua muaj qhia neb tsom. Yog pheb no nquag ua roob ris noj. Koj tsis pom phais ib lawm ntawd no los? Pov Hawj tseev tag, Pov Hawj tseev tag tsib tug qaib, 50 tug qaib Pov Hawj no tsis tau. Pov Hawj Khooj Ywb tseev tag 50 tug qaib. Koj yeej tsis thiab to kuv zaum los. Yeej tsis pom hauv mas, pom los haj yam na, kuv twb nyob tsis tau li na. Xus lais cov neeg nyob nyob tau no cov neeg quav yeeb. Nyob tsis tau li no txiv nkauj lawm, cas lawm yog. Nyob tsis tau li. Ib chim rau niam laus qwj mas koj coj txog koj rauv taws mas, loj loj koj muab hau mas koj muab tseev, muab hau tuag tas koj muab tseev mas haj yam muaj ib co quav ntau nyob hauv lub ntawd. Mas haj yam qeeb. Cov no lawv khuv noj los na, tsis txhob neb ntaus na. Niam laus noj cov xab xab aib peb yuav noj ntawd xwb hos. Laus tsis tau noj cov qws niag qwj peb mus khaws khaws ntawd. Yog mas. Tua qaib. Nyob zoo na.